Somindar adang mate International Trust angbong pen kethedung a trust kedo ke Guwahati rongsopi along kedo Sarvodaya Trust ta isi lo. Bangso a trust along voluntary organization selamsi Karbi Anglong aphan nongme kevanpi abangphu Padma Shri Dhaneswar Ingti aphan kedamtang Paipai niphai 2 arni aluhi aman pen phaponlo. Gandhian International Trust angbong pen Guwahati rongsopi along sitame Sarvodaya Trust amen pen voluntary organization selamponlo lapen labangso Sarvodaya Trust ahin pensi det apo Mahatma Gandhi akemang aputhak charity pen chenglok keduk kelak heme jangre atum aphan dim klong pekponbom lanaponbomsi vangbomlo lapen anparta Kasturba Gandhi School pen chenglok penang an Saranya Ashram Guwahati rongsopi pen sitame klemdambomlo. Bangso a trust along Padma Shri Dhaneswar Ingti aphan alangli Assam lapen North East India anparta Karbi Anglong District apharman nongnam kevanpi thek ajoine kedamtang Paipai niphai 2 arni Sarvodaya Trust ahin pen Saranya Ashram Guwahati arongsopi along an alangliphan aluhi aman pen chophapon. Alangliphan kepha ateng pen adim along an palidamsi halabangso a trust along kedo charity klembangphi atum pen chingki chethan chimum padopon. Bangso ahut alanglitum kedo kethak pen danglok keklem kedam lapen kevangjilang arni kopi kosonsi keklempon nangjima bangso aputhak lapen ason ason bidi sore chepachoipon. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.